Ассаламу алейкум, Мурат хаджи. Алейкум ассалам, рахматуллахи ва баракатух. Мурат хаджи, кел, бюгюн никяхны юсюнден бир сёлешейик. Никях неди? Никях ненча джылдан этерге болады? Ненча джылгъа дери этерге боллукъду? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه. Никях деген ол эки адамны ортасында юйленмеклик деген магъанады, иншаАллах. Никях не замандан болады дегенни, анча джылдан, мунча джылдан деб неме джокъду. Хар адамны кесини немеси барды, къалай айтайым, бишгени дейим. Сора ол джылладан, затдан, Аллах айтса, акъылбалыкъ болуб, бери немеден айланнганла уже никях этерча джыллагъа кирелле. Ну, бизде, биз тёгерекде, Аллах буюрса, бир башланнганы по-разному да кёребиз. Кими 18-де барады, кими 18-де алады, кими андан джашыракъ, кими андан кечирек. Хар бирине немеди. Но неме этгени, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханыча, юйлендиригиз джашларыгъызны, беригиз къызларыгъызны, ала бишгенлей, дейди. Сора хар адамны кесини немеси анга кёреди, Аллах айтса. Анча-мунча джылгъа дери деб да джокъду, Аллах айтса, адам джыллары келсе да никях этерге боллукъду, юйленирге боллукъду, иншаАллах. Рысхыны юсюнден да бир айтайыкъ. Была бир рысхысы болса деб керек боламыды, иши болса, огъесе иши бармыды, джокъмуду, алайла юйленирге да боламыды? Аллаху Таала эр кишини юйде тамада этгенди. Юй башчы этгенди, юйленнген сагъатда эр киши ол юй башчыды. Юй башчыны немесине, борчуна не затла кирелле? Юйню асырамакъ, дейди. Адам, эр киши, адам дыгалас этиб, юйюн асыраргъа керекди. Не замандады ол къызны алгъан сагъатда борчу берген не затды, именно немеде, мюлкде, башда, рысхыда. Аны немеси, эм биринчиси, никях этилген сагъатда махр деб аллай неме барды. Махрны не ол сагъатлай никях болгъунчунга дери, не да никяхны заманында береди, не да алай болмаса, бара баргъан джашауда да, ма бу затха разыма дегени болса, ол затны эр кишиси берген этеди. Къыз да джашны халына къарайды да, былай, ма бу затны ичинде, ма бу затха этер деген затда, былай, ол затдан сайлайды, иншаАллах, кеси нени сюе эсе. И ол джашны ол бойнунда, Аллах айтса, этерге керекли затыды. Андан сора не затыды? Эр киши берге керекди тиширыууна бир мекям. Алыб келген джерине мекям алыб келге керекди. Ай, бир комнатача болса, баш болса, бизде Къарачайда не дейле? Отоу дейле да, аллай затха. Отоуча башы заты болургъа керекди, берге керекди. Бир шкафча, кийим тагъарча бир джери болургъа керекди. Эм да бир кере киерча кийими да болургъа керекди. Аллай бир затны берирча, неме этерча болгъаны болса, Аллах буюрса, ол заманда ол эр киши юйленирге керекди. Олду аны немеси, Аллах айтса. Мурат хаджи, джаш юйленсе, тиширыуну аллында къаллай борчлары бар, амалсыз этерге керек ишлери? Сора борчну тышында да, бу да, муну этсе да, бу да игиди деген нелери бар? Аллаху Таала Къуран Каримде да салгъан борчлары барды эр кишини. Эм биринчиси, айтханымча, мекям бла неме этерге керекди. Берге керекди. Баджарыргъа. Мекям бла баджарыргъа керекди. Экинчиси, ауругъаны зат болгъаны болса, дарманын баджарыргъа керекди. Андан сора юйюн асыраргъа керекди. Къайдам, ол Аллаху Таала бала бергени болса, ол баланы да асыраргъа керекди. И ол юй бийчеге да къараргъа керекди кереклисине. Борч болгъан затлары аладыла. Эм да не затды, динине, башына хаман эс бёлюб, баш этиб, магъанасы, юйде эр киши ол тамадалыкъ джумушну бардырыргъа керекди. Эр киши болуб. Олду борчу, иншаАллах. Игиси, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, сизни ичигизде эм хайырлыла алалла дегенди, ким дегенди, юйюне эм да юй бийчесине дегенди, ашхы болса дегенди. Сора юйде, къайдам, боллукъду, немеди, кесини юй бийчесине болушургъа, къайдам, сабий бла, зат бла былай байламлы болуп, неме этилип, заманы зат болмагъаны болса, къайдам, не тюрлю джумуш бла да болушхан, ол Пайгъамбарны сюннетине киргенди. Сора анга кёре былай, ол барысы да неге келтиргенди? Юйдегиленнгенде, ол джашагъан заманда адамны, неме, орусча айтыргъа, гармоничность дегенни, или аллай затха келтирген болду. Ай, ол эр киши бла тиширыуну арасы, эр бла къатынны, ариу болургъа, ашхы болургъа себеп болгъанды. Алай а хар затны орну барды, не ары-бери кирмегенлей, не ары кирмегенлей, ортаны тутуп, ортадача эр киши эр киши джумушун бардырыргъа керекди. Ол заманда, Аллах буюрса, аны юй бийчеси да, аны немесине, ол Аллах Субханаху уа Тагъала этген борч затларын тиширыугъа, анга кёре эрине бойсунур, Аллах айтса. Юйленнген тиширыуну а борчу бармыды эр кишини аллында, юйдегисини аллында? Игитде барды. Не затды, ол эр кишиси бусагъатда айтханыбызча толусу бла къарап, неме этип, заманы болса, ол заманда не этеди? Ол да ол эр кишиси не зат айта эсе, анга, ол затха бойсунургъа керекди. Не ючюн десек, Аллаху Тагъала айтханды, не затда, бойсунмакълыкъны юсюнден тиширыугъа. Именно юйде эр кишисине бойсунургъа керекди, ол аны борчуду. Айтханында, башында, затында, несинде да. Къайдам, ол эр кишини юсюне къараргъа керекди. Не затыны юсюне деген магъанада. Къайдам, эскисин джууп, башын джууп, былай таза халда тутаргъа эр кишисини, эр киши алай-алайда таза турургъа керекди, ким да, муслиман адам. Но тиширыу былай къол джетдирсе ол затха, ол джумушха, всё равно андан да такъылыракъ болады. Ол иги затладанла. Алай а тиширыуну борчу, не заманда да эр кишиси айтханнга бойсунмакълыкъ ол аны борчуду, Аллах айтса. Мурат хаджи, кимлеге никях халалды, борчду, кимлеге харамды? Аллай, быллай адамгъа харамды, ол зат деб неме джокъду. Юйленирге болгъан эр кишиле, юйленирге болгъан тиширыула болалла, эм да эрге чыгъаргъа болгъан эр кишиле болалла дейди. То есть, тиширыу эрге чыгъаргъа болгъан эр кишиле, ала мунга махрам болмагъан эр кишилелле. Магъанасы, ол джууукъ болгъан эр кишиле болмасала, къалгъан эр кишиле, Аллах айтса, барысына да, къайдам, былай сёлешинип, неме этилинип, анга эрге чыгъаргъа боллукъду. Эр кишиге да алайды. Анга махрам болмагъан тиширыуларына юйленирге эркинлиги барды, иншаАллах. Харамды махрам болгъан тиширыугъа юйленмеклик, эм да харамды махрам болгъан эр кишиге эрге бармакълыкъ. Ол сют къарнаш, сют эгеч деген неме да ары кирген этеди. Мурат хаджи, къызны эрге берген заманда уалийи ким болургъа боллукъду? Бир ишексиз, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, уалийсиз никях джокъду деген. Уалий дегенни ким да эм биринчиге, уалий десе, орусча опекун дейбиз да. Уалийи эм биринчи ол атасыды. Ата разы болмаса, никях джокъду. Никях джокъду. Сора ол себепден эм биринчи къызны тилерге келген сагъатларында къызны кеси бла неме этилсе, атасындан разылыгъы алынады. Потому что аны Аллахны аллында да джууап берлиги атасыды, эм да никяхны заманында берген сагъатда да анга хакъы болгъан кимди? Ол атасыды. Алай а кёп болуп къалады аллай затла, Аллаху Тааланы буйругъу келип, атасы ауушуп кетип, неда къайдам, билинмей, табылмай къалгъаны или къайдам тас болуп кетип, аллай затла болгъаны болгъан этеди. Ол заманда уалийликни кимге кёчелле дейди. Къызны джанында, ол къызны атасыны джанындан къызны къарт атасына кёчерге боллукъду. Къызны атасыны къарнашына кёчерге боллукъду. Эм да къызны кесини туугъан къарнашы бар эсе, анга кёчеди. Алагъа хар бирини бир немеси, бири болса, бири болмаса, бири болмаса, анга кёчдю, мунга кёчдю деп келеди да, сора чыртдан да уже уалийлик этерге ол джууукъладан киши къалмаса, ол заманда къалады не затха, алайда ол таныгъан джерде, алайны, ол местностьну, ол тийрени, ол джамагъатны апендисине. Ангыладыгъызмы? Апендисине къалады. Неда къайдан бир башха динден, затдан бизни динибизге кёчюп, аллай немеде къызны эрге келеме дегени болса да, ол заманда да аны да всё равно атасына белгили этиледи да, андан да сора немеди, валийликни алайда да ол немени къадысы неда апендиси бардыр, иншаАллах. Валийликни бойнуна алгъан деген ол къалайды? Ата нени этерик эсе, полностью ма ол зат ол валийлик этген адамны бойнуна тюшерикди. Аны эсгерип къалыгъыз. Аны бойнуна тюшюп, полностью не зат функция керек эсе валийге, аны барысын да этип бажарыргъа керекди ол адам, ол валийликни бойнуна алгъан адам. Апендимиди, огъесе жууукъдан, тенгденми, кимди, вот аны неме этилсе, вот ол валийликни толусу этерге керекди, иншаАллах, ол адам. Мурат хаджи, энди ма бюгюн танышханлыкъны юсюнден да бир айтайым. Эртте заманда энди къууанчда, тойда танышдыргъанла, бир-бирин кёргенле деген хапарла барла, неда, къайдам, жууукъ, тенг, ма бу къызны кёрюгюз деп, алай бола болгъан келгендиле, сёз ючюн. Бюгюнлюкде интернет деп бир зат чыкъгъанды, адамла бир-бирине кёпле общаться этелле, бир-бири бла танышадыла, жашла, къызла, ала бир-бирин таныгъан, бир-бири бла сёлешгенден уллу хапарлы да, башхала да болмайла. Бюгюнлюкде танышыу бир-бири бла жашла, къызла къалай болургъа боллукъла? Да, айтханынгча, ма бусагъатда да, Аллах айтса, къууанч болад, башха зат болад, башха чурумла болад. Алайда да, например, эр киши кимни болса да кёрюп, жаратханы болса, эм биринчиге билдирирге керекди юйюне ол къызны. Валийине барыргъа керекди. Валийине белгили этерге керекди ол затны юсюнден. Ол заманда уже, неме, аны юсюнде сёлешинебиз десе, шагъатла болгъан жерде боллукъла ала тюбеп, бири-бирине соруула сорургъа. Анга кибик бир-бирин таныр ючюн. Шагъатла болгъан жерде, эм да адамла болгъан жерде. Тамбла кюнюнде не шайтан ортагъа кирип, не да къайдан башха адамла кёрюп, аны юсюнден магъанасы фитна болмазча. Сора интернетде сёлешген дейле да, интернетде сёлешген да ол жарамагъан затды. Не ючюн десек, алайда да таша болады да ол зат. Ол да иги тюлдю, жарамайды. Аны кибик сора немеди? Къайдам, эм игиси, эм хайырлысы, эм тюзю олду. Адам таныргъа излей эсе къызны, шагъатлыкъ бла неме этсин. Кесине да хайыр, къалгъанлагъа да хайыр ол затны юсюнде. Мурат хаджи, жашла, къызла бир-бирин кёрген заманда, бир-бирине соруула соруп тебиреген заманда, толу хапар айтыргъа кереклеми кеслерини юсюнден? Мени байлыгъым, рысхым былай бир бар, неда ишим бар, жокъ деп, сёз ючюн, бюгюнлюкде келечини эки хуржуну ётюрюкден толуду дейле. Ала бир ётюрюк айтхан, сёзден айтыргъа. Бирлери да ауруу бар эсе, жашырып къойгъан этеди. Не заты бар эсе да. Къызла кёрген заманда, бир-бирине кёргюзген заманда бетлеринде бояулары бла келген этеле. Бояулары бла ариу кёрюнеле, бояусуз эртден бла бетин жууп къарасанг, бир тюрлю. Ону иши да къалай болургъа керекди? Бир-бирине ууакъ-тюек алдаргъа боламыды, огъесе бояуун жууп келирге керекмиди, ол ауруун бар эсе, рысхысы бар эсе, жокъ эсе иши, аны жашырмай айтыргъа керекмиди, борчлумуду? Энди бир ишексиз, алдаукъ не тюрлю заманда да жарамайды. Не тюрлю заманда да жарамайды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, муслиман адам аллай гюнахны этерге боллукъду дегенди, быллай гюнахны этерге боллукъду дегенди, айтып, перечисление этгенди. Боллукъду дегеннге эркинлик бермегенди, ну, болуп къалыргъа боллукъду, аллай этип къойгъаны дегенлиги болгъан магъанасы. Но бир зат айтханда, муслиман адам дегенде, чыртда алдаргъа керек тюлдю дегенди, алдамагъан, алдаргъа керек тюлдю дегенди. Сора ол себепден танышыргъа бараса, сёлеширге бараса, неда къайдан башха затдан болады, муслиман адам бу затны ачыкъ этерге керекди. Ачыкъ сёлеширге керекди, таза сёлеширге керекди. Былайда немени юсюнде, рысхыны юсюнде. Не жаш, не къыз ол затны юсюнден соргъаны болса, жууабын береди, Аллах айтса, толусуча. Аурууну башына аны-муну юсюнден игиди джаш ол затны ачыкълагъаны болса. Нек десегиз, тамбласында затда аны юсюнде не тартыш, не созуу болмайын, сора тамбла кюнюнде да юй чачылып, аллай затла болмаз ючюн. Аллаху Таалагъа неме, къалай айтайым, эркинлик болгъан ишде эм сюймеген заты ол талакъды. Ай, эки юй, ну, юйню ортасы чачылмакъды. Ол джашырынып къалгъан затла болсала, тамбласында ала себеп боллукъла, аланы орталарында аллай бир немеди, причин болуп къалгъан боллукъду, чачылып къалгъаннга. Сора ол себепден ол затланы кери болургъа керекди. Аурууму барды, дагъыда энтта да башха затмы барды, ол кюн, ол затха келтирлик бир причин бар эсе, аны барысын да обговорить этип къойгъан ол керек затды, алай этерге керекди. Не ючюн? Тамбла кюнюнде юй джарсымаз ючюн. Сора анга кёре къайдам, бир-бирин, эм биринчиси, адамла бир-бири халисин таныргъа, бир-бирине соруула берирге керекли. Джашы таша затла болсала, къалай айтайым, таша затланы, личный затланы юсюнден адам бир-бири тюбюн чучхургъа джарамайды. Къайдам, кёп зат барды аны юсюнде. Аллай таша немеди соруула соргъан ол иги тюлдю, джарамайды. Керекли затны, иншаАллах, ол адам кеси, къыз болсун, джаш болсун, кеси айтырыкъды, Аллах айтса. Тамам. Энди къыз джашны сайлагъан заманда несине къараргъа керекди? И джаш да къызны сайлагъан заманда несине къараргъа керекди? Керти динибизде къарасакъ, джаш къызны сайлагъан сагъатда талай заты барды. Аланы ичинде, къайдам, юзюгюне дегенле, сыфатына, чырайына дегенле, къайдам, байлыгъына, осуна дегенле, не зат дегенле, динине дегенле. Пайгъамбар айтханды: «Сиз ичинден аланы дини болгъанны сайлагъыз», — дегенди. Ол сизге, иншаАллах, хайырлы болсун деген. Барды эркинлик, Аллах айтса, ариулукъ бла да сайларгъа, къайдам, юзюгю бла да сайларгъа. Юзюгю дегенни оллай, буллай, къул, бий, ол затланы айыргъанда тюл. Адам иги адамла болургъа боллукъла, эм да аман адамла болургъа боллукъла. Сора ол себепден былай адамла иги адамлагъа тырмашыргъа керекли бир юйден къурарча. Сора анга кёре, къайдам, талай затла неме этилгенле, Аллах айтса, къыз да анга кёре къарайды. Джаш неме этгенча, рысхысына къараргъа боллукъ эркинлиги барды. Къайдам, сыфатына, чырайына, немесине алданыргъа, къараргъа боллукъду. Эм да не затды? Къызгъа да айтылгъанды, динине къарагъыз дегенди. Къызгъа да, Аллах айтса, динине къарасала, эки джаны да, Аллах буюрса, керти дини ариу адам болгъаны болса, Аллах буюрса, ол адам иги адам болур. Нек десегиз, динде болгъан адам, кертиси бла динде болгъан адам, таза динде болгъан адам, адамны искренности, ихласы болгъан адам, аллай неме боллукъду, кертисинден хакъы бла, къызны хакъын берликди, эм да къыз да толусу бла хакъын эр кишисине берликди, шериатда къалай эсе алай. Бизни адетлерибизни кёбюсю ма бу джашагъан сагъатда, Аллах буюрса, ол бизни шериатыбызгъа джууукъдула. Кёбюсю, сора анга кёре, Аллах буюрса, ма бизде къалай ариу джашай эселе, ма аладан юлгю алыргъа керекди. Юлгю алыргъа керекди ол джашагъан джерибизде, элибизде, джерибизде, тийребизде толу юйдегили дегенле къарачайлыла. Ол толу юйдегили болуп тургъан адамдан юлгю алыргъа керекди. Магъанасы, къалай немеде джашагъандыла, рахатлыкъда, ариулукъда, ашхылыкъда деп, аладан юлгю алыргъа керекди. Аллай адамладан хаман соруу соруп тургъа да керекди. Сора немеде башда адамла динде деп не ючюн айтама? Эр кишиси толу хакъы бла тиширыуну хакъын берсе, тиширыу да полностью хакъына кирип бойсунса эр кишисине, алайда уллу джукъ къалмайды аланы орталарын аман этерге. Джукъ да къалмайды, Аллах буюрса, аланы орталары хакъдача ариулукъда, ашхылыкъда турлукъду. Алай а юйдегиде джашайбыз биз барыбыз да, сора Юй бийченг бла къой, бир ана тапхан эгечинг бла, къарнашынг бла къачан болса да былай бир сёз бла, лаш бла неме этиб, дауур этиб къойгъанынг да болады. Если аллай зат болгъаны болса да, эр кишиси бойнуна неме этерге керекди. Алыб инициативаны, алайда аны бай башын джабаргъа керекди, ариуу бла, ариуу бла. Аллай-аллай зат болмагъаны болса да, сиз ортагъызда айырылмакълыкъ болса да, айырылыгъыз ариуу бла дегенле. Сора не тюрлю затда да биз неге келебиз? Аллаху Таала айтханды Къуран Каримде: «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول», — деген. Сиз бир затда тартыш-созуу болсагъыз, къайтарыгъыз аны Аллахны китабына эмда Файгъамбарны сюннетине деген. Ол заманда айырылгъан чокъда да къайтарылады да шериатха, ма Аллахны китабына эмда Файгъамбарны сюннетине. Сора ариуу бла, ариуу болса, сора айырылалла. Айтдым да, Аллаху Таалагъа ол эркинлик болгъан ишде эм эрши кёрюннген зат ол айырылыуду. Аны себеби бла адамланы ортасында бир кесек сабырлыкъ болургъа керекди ол ишде. Немеди? Сабырлыкъ деген зат ол уллу байлыкъды. Ол зат болгъаны болса, Аллах буюрса, къалгъан затда да, иншаАллах, бир-бирибизни тюзете барырбыз. Мурат хаджи, сау бол, Аллах разы болсун. Муну бла ушагъыбызны бошайыкъ, Аллах айтса, энтда тюбей-тюбей турурбуз. Болсун, иншаАллах. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.